Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗн килес. Кӑҫал пирӗн республикӑри тӗп вулавӑш хӑйӗн ҫӑраллӑ ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫак ятпа эпир паян хамӑрӑн ирхи тӗпеле унӑн пуҫлӑхне Роза Михайловна Лизаковна йыхравлас терӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Роза Михайловна. Ырӑ кун сире. Ырӑ кун сире. Роза Михайловна, пирӗн телеграфҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр? Е темиҫе ыйту-и? Марина Федоровна, эпӗ пирӗн телекуравҫӑсем валли икӗ ыйту илсе килтӗм. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ. Пирӗн наци библиотека умӗнче Иван Яковлевич Яковлевӑн палӑкӗ вырнаҫнӑ. Манӑн ыйту, ҫак палӑка миҫемӗш ҫулта уҫнӑ? Пӗрремӗш ыйту. Тата иккӗмӗш ыйту. Иван Яковлевич Яковлев ӗҫтешӗсемпе пӗрле чӑваш алфавитне миҫемӗш ҫулта хатӗрленӗ? Ҫакӑн пек икӗ ыйту манӑн. Йывӑр та мар, анчах пӗлменнишӗн ӗнтӗ кӑткӑс темелле. Парнесем мӗнле-ши сӗтел ҫинчех? Парнесем пирӗн библиотекӑн юбилейне халалласа эпир икӗ монографи кӑлартӑмӑр. Вӗсенчен пӗри Тихон Сергеевич Сергеев ҫырнӑ «Храм мой библиотека» монографи, иккӗмӗш выпуск. Унсӑр пуҫсӑр тата эпир кӑҫал Иван Яковлевич Яковлевӑн чӑваш халӑхне панӑ халалӑн 100 ҫулне паллӑ туса ҫакӑн пек пӗчӗк миниатюрлӑ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Унсӑр пуҫсӑр Иван Яковлевич Яковлев ҫырнӑ «Букварь для чуваш» Константин Васильевич Ивановпа пӗрле кӑларнӑ «Букварь для чуваш» ҫапла миниатюрлӑ майлӑ кӗнеке кӑларнӑччӗ. Ҫавна парнелетпӗр. Тата пирӗн наци библиотекин юбилейне халалланӑ пӗчӗк талисман. Сирень умарта вӑл. Ҫав таранччен кӑмӑллӑ хӳхӗм парнесем, хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр. Пирӗн телефон номерӗ яланхиллех, вӑл калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56. Унсӑр пуҫне пирӗн паянхи хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Халех шӑнкӑрав пур тесе пӗлтерет мана режиссер. Ҫыхӑнар-ха ҫак самантрах телеграфҫӑсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Сире те ырӑ кун пултӑр. Хуравне парасшӑн. Тархасшӑн, кӗтетпӗр. 25-мӗш июньте 70-мӗш ҫулта. Тӗрӗсех? Тӗрӗсех. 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 Пӗрремӗш ыйту. Пӗрремӗш ыйту тӗрӗс хурав кӗтсе илчӗ. Питӗ хӑвӑрт. Пирӗн историе эппин телеграфҫӑсем аван пӗлеҫҫӗ. Парнене тепӗр хут кӑтартар. Сире, сире ҫак парнесене эпир ҫитеретпӗр. Кӗнеке, икӗ миниатюрлӑ кӗнеке сире астуса тӑма пирӗн юбилейсене тата ҫакӑн пек талисман, наци библиотекин талисманне сире парнелетпӗр. Тавах сире. Эсир кам пулатӑр пӗлес килет пирӗн. Эпир Комсомольски районӗ Хирти Шӑхасан Петр Васильевич Родионов. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнесене илме пултаратӑр. Ӗнтӗ килсе илнӗ хыҫҫӑн Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне парса хӑварнӑ халал сирӗн яланах кӑкӑр кӗсйинче ҫӳрӗ тесе шутлатпӑр. Роза Михайловна Чӑваш наци библиотекин пирӗн республикӑри тӗп вулавӑшӑн историйӗ, кун-ҫулӗ ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе каласан, ман шутпа, вӑл хут пӗлеслӗхӗн тата ҫутта тухаслӑхӑн историйӗ темелле, аталанӑвӗ темелле шутласа пӑхсассӑн. Ҫапла вӗт? Ҫапла. 150 ҫул каялла эппин мехел ҫитнӗ, вӑхӑчӗ пиҫсе ҫитнӗ, уҫмаллах. Ҫапла. Вӑл вӑхӑтри ҫамрӑк интеллигентсем пуҫтарӑнса пирӗн Шупашкар хулине библиотека, вулавӑш кирли пулнине питӗ ӑнлансах ӗҫленӗ. Калама кӑна ҫӑмӑл библиотека уҫас тесе. Анчах та вӑл вӑхӑтра библиотека уҫма Хусан губернаторӗ патне ҫыру ямалла пулнӑ. Вӗсенчен уҫма юрать-и, юрамасть-и, йышӑнӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Унсӑр пуҫсӑр вӗсем устав, организацине хӑйне тунӑ, обществӑлла организаци уҫнӑ вӗсем. Библиотекарьне суйласа илнӗ, ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн библиотека хальхи вӑхӑтра. Ведь-ха эпир бюджетран укҫа илсе тӑратпӑр, ҫапла ведь. Вӑл вӑхӑтра бюджетран укҫа парса тӑман. Хальхи вӑхӑтра Шалусӑрах ӗҫленӗ апла вӗсем. Шалусӑрах ӗҫленӗ обществӑлла майпа. Ҫавӑнпа ӗҫлесе тӑнӑ вӗсем. Ҫавӑн пек вӗсем 30 ҫул ытла обществӑлла майпа ӗҫлесе тӑнӑ пирӗн библиотека. Тӗлӗнмелле вӑл мӗн тери вӑй, вӑй-хал, вӑй, мӗн чухлӗ ӗмӗт кирлӗ пулнӑ ҫынсене ҫак библиотекӑна тума, ӑна упраса хӑварма. Ведь пирӗн библиотека вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те хупӑнман, граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче те, ытти йывӑр хамӑр ҫӗршыври йывӑр ҫулсенче те упранса юлнӑ. Малтанах вӗсем 60 80 кӗнеке кӑна панӑ хӑйсен библиотекисенчен, хӑйсен, хӑйсен кӗнекисене килсе панӑ. Унта ултӑ журнал, 80 кӗнеке пулнӑ вӗсен. Ну, калас, калас пулать, вӑл тунӑ ӗҫ питӗ пархатар. Халь ҫул, 150 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн пӑхатӑн та ҫак истори ҫине пиншер, пиншер, пиншер ҫын пирӗн библиотека витӗр тухнӑ. Халӗ пирӗн библиотекӑн фончӗ 2 миллиона ҫитнӗ. Эпир халь хӑтлӑ пӳртре хӑтлӑ ӗҫлетпӗр. Пирӗн ӗҫлеме халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пӗтӗм условисем туса панӑ. Пирӗн бюджетран ҫителӗклӗ укҫа парса тӑраҫҫӗ пире, кӗнекесем илсе тӑратпӑр, библиотекарьсем пирӗн ӗҫлеме штачӗ те ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем туса хунӑ ӗҫ, вӗсем туса хӑварнӑ ӗҫ чӑваш халӑхне питӗ кирлӗ, питӗ вырнаҫлӑ ӗҫ. Тата малалла та ӗҫлесе пыратпӑр эпир ҫавӑн пекех. Эпир шанатӑп, пирӗн библиотекӑн малашлӑхӗ те питӗ пысӑк. Паян коллективра миҫе ҫын ӗҫлет? Эпир 120 ҫын ӗҫлетпӗр. Пирӗн коллективра пирӗн коллективра библиотека шутне кӗнеке Чӑваш Республикин кӗнеке палатине те кӗртнӗ. Халӗ эпир икӗ организаци пӗр организацинче ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫсем питӗ нумай, питӗ калӑпӑшлӑ. Каласа хӑварас пулать, пирӗн наци библиотекин статусне эпир 1993 ҫулта илнӗ. Ҫав статуса илнӗ хыҫҫӑн тӳрех концепци ҫырнӑ пирӗн коллектив. Ун чухне пирӗн Мускаври тата Санкт-Петербургри специалистсем килсе пире ҫак концепцине ҫырма пулӑшнӑ. Вӑл вӑхӑтри чи пысӑк библиотековедсем ҫырнӑ ҫак концепцине. Ҫапла майлӑ пирӗн наци библиотеки чӑваш халӑхӗн кашни кӗнеке тухса тӑракан кӗнекене пуҫтарса тӑмалла, ӑна упрамалла, ӑна халӑха ҫитерсе тӑмалла тата пӗтӗм тӗнчере пирӗн чӑваш кӗнекине курӑнса тумалла, курӑнса тӑмалла тумалла. Ҫавӑнпа та хальхи мелсемпе, цифра мелӗсемпе усӑ курса ҫак ӗҫе туса пыратпӑр эпир. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗ наци библиотеки туса хунӑ. Эпир каламастпӑр Чӑваш наци библиотеки тесе темшӗн. Чӑваш Республикин наци библиотеки тесе калатпӑр. Вӑл мӗне пӗлтерет? Вӑл чӑваш халӑхӗн наци библиотеки мар, Чӑваш Республикинче пурӑнакан нацисен республики. Мӗнле ӑна тӗрӗс ӑнланмалла? Хӑйӗн типологийӗпе пирӗн библиотека государственная, универсальная, научная, публичная библиотека. Ҫавӑн пек ун типологипе каласассӑн. Чӑваш Республикин наци библиотеки тени вӑл патшалӑхӑн пирӗн пирӗн Чӑваш Республикин патшалӑхӑн тӗп библиотеки тенине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ҫакӑнтан унӑн функцийӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Ҫавна пӗлтерет вӑл. Сӑмахран, библиотекӑра чӑваш кӗнеки чи малтан миҫемӗш ҫулта килнӗ-ха? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл тӗслӗхрен 1906 ҫулта Хусанта пирӗн Хыпар тухма пуҫланӑ. Пӗрремӗш хаҫат ҫапла вӗт. Анчах та вӑл пирӗн ҫак вулавӑша килсе тӑман-ха. Чӑваш кӗнекисем самай каярах килме тытӑннӑ. Ҫапла. Кӗнеке издательстви кайрантарах уҫӑлнӑ вӗт вӑл, Чӑваш кӗнеке издательстви. Хыпар хаҫачӗ вӑл малтантарах тухма пуҫланӑ. Хусанта ӗнтӗ. Хусанта тухма пуҫланӑ. Вӑл вӑхӑтра пӗрремӗш номерсене пирӗн библиотека илсе тӑрайман, анчах та эпир вӑл хаҫата хамӑр библиотекӑра пӗтӗмпех электронлӑ майлӑ пуҫтарса ҫитернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наци библиотекинче, Санкт-Петербургри библиотекӑра эпир ӑна электронлӑ кописем туса пирӗн библиотекӑра вӑл хаҫат пур. Пирӗн тӗп Тӗп тӗллев вӑл чӑваш кӗнекине, хаҫат-журналӗн журналӗсене пуҫтарса пырасси. Пирӗн библиотекӑра пулман пулсан та халь эпир вӗсене пуҫтарса ҫитернӗ электронлӑ майпа е хӑй кӗнекисене, журналӗсене пуҫтарса ҫитернӗ. Пирӗн халь ӗҫ цифра ҫине куҫарасси ҫак кӗнекесене. Ҫав ӗҫе эпир питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр те ӗнтӗ. Каласа хӑвармалла ку, ку ӗҫе тунӑ пирки. Раҫҫей Федерацийӗн законӗ авторсен правине хӳтӗлесе тӑрать. 70 ҫул хушши хӳтӗлесе тӑрать. Ҫавӑнпа та халь пинте тӑхӑрҫӗр ал пӗрремӗш ҫулта тухнӑ кӗнекесене эпир пурте, пурне те ҫапла цифра ҫине куҫарма пултаратпӑр. Ҫапла майлӑ эпир кашни ҫул ҫӗнӗрен ҫӗнӗрен ҫулсене илсе кӗнекесене цифра ҫине куҫарса пыратпӑр. Вот хӗрхӗмӗш ҫулти кӗнекесене эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тухнӑ кӗнекесене пӗлтӗр 75 ҫул пирӗн Ҫӗнтерӳ пулнӑ. Ҫӗнтерӳ ҫулӗ кунӗ ҫулӗ пулнипе, юбилей пулнипе ятарласа кашни кӗнекене цифра ҫине куҫартӑмӑр. Халӗ тӑрӑшсах ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫул ҫулсенчи кӗнекесенче куҫаратпӑр. Вот. Унсӑр пуҫсӑр кашни ҫулах пӗр сакӑр вунӑ, 85 автор пире хӑйсен лицензине параҫҫӗ. Пире электронлӑ майлӑ вӗсен кӗнекине пирӗн сайт ҫине вырнаҫтарма, унпа ӗҫлеме пире право параҫҫӗ. Ирӗк параҫҫӗ. Ирӗк параҫҫӗ. Вот унсӑр пуҫсӑр тата ҫавсене сайт ҫине кӑларса тӑрататпӑр. Чӑваш кӗнеке издательствипе эпир ӗҫлетпӗр. Чӑваш кӗнеке издательстви хӑй те пире хӑйӗн электронлӑ майпа куҫарнӑ кӗнекесене парса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн наци, чӑваш халӑхӗн наци репертуарне, кӗнеке репертуарне пуҫтарса пыратпӑр. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, 2 миллион кӗнеке ҫапла вӗт пирӗн наци библиотекинче. Миҫешӗ чӑвашла? 240 пинӗ чӑвашла кӗнекесем. 140 пин вӑл шутран. Аван. Чӑваш, Чӑваш Республикипе, чӑваш историйӗпе, чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ кӗнекесем. Вӗсене эпир пурне те упратпӑр. Пирӗн функци, пирӗн наци библиотекин тӗп тӗллевӗ вӑл ҫав кӗнекесене пуҫтарасси каларӑм тата упраса хӑварасси. Кашни кӗнекене эпир вот функция такой вечного хранения, ҫав функцине пурнӑҫласа пыратпӑр эпир. Вӗсем пирӗн упранаҫҫӗ. Роза Михайловна, эсир наци библиотекинче тӑхӑр вуннӑмӗш ҫулсенченех ӗҫлетӗр ҫапла вӗт? Ҫӗмӗрлерен, библиотекӑран куҫса килнӗренпе. Ну, наци библиотекишӗн эсир унтан тӗп хуламӑра килни вӑл ӗнтӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эсир ҫавӑнта ӗҫлеме пуҫласассӑн ун хыҫҫӑн министерствӑна куҫрӑр, культура министерствине. Пӗр хушӑ ӗҫлерӗр министр ҫумӗ пулса. Ҫав вӑхӑтра марччӗ-и-ха вӑл пирӗн наци библиотекин ҫуртне реконструкцилеме тытӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтра пуль вӑл, унта сирӗн тӳпӗр питӗ пысӑк пек туйӑнать мана. Пирӗн наци библиотекине тӑвас проект вӑл тахҫанах туса хунӑ пулнӑ. Малтанах проект тӑрӑх икӗ тӑхӑр хутлӑ здани тума тесе проект тунӑ пулнӑ. Анчах та пурӑна киле курӑнса тӑчӗ ӗнтӗ мӗн ҫак ытлашши пысӑк зданисем пулнӑ, йывӑртарах укҫа-тенкӗрен те. Ҫавӑнпа та ҫак библиотекӑна ҫӗнӗ проект тума пуҫланӑччӗ. Вӑл проекта тума пуҫланӑччӗ 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче, наверное, 2001-мӗш, иккӗмӗш ҫулсенче. Ун чухне малтан Ольга Григорьевна Денисова ӗҫлерӗ, Петр Степанович Краснов ӗҫлерӗ. Вӗсем ҫумӗнче эпӗ чӑнах та ҫумӗ пулнӑччӗ. Анчах та Виктор Сергеевич Бондарев питӗ тӑрӑшнӑччӗ вӑл вӑхӑтра. Вӑл ҫак стройкӑсемпе ӗҫлекен заместитель пулнипе унта проектне те, укҫа-тенкӗне хурса хӑварассине те, кайран стройкӑпа ӗҫлесси ӗҫӗсене те вӑл вӑл ӗҫре вӗт-ха нимле майлӑ та хӑвна эс эпӗ турӑм тесе калама май ҫук. Вӑл пурте пӗрле тунӑ ӗҫ. Министерство, министр, ун ҫумӗсем тата пӗр министр каять, тепри килет, ҫӗнӗ команда килет. Ҫапла, анчах та, Роза Михайловна, ҫав пек япала пур. Халӑх асӗнче мӗнле? юлать. Министр, унӑн ҫумӗ, ыттисем. Ҫав вӑхӑтӗнче пулчӗ вӑл ӗҫ теҫҫӗ. Япӑххине те, лайӑххине те. Ӑна хуратса пӑрахаймастӑн. Пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те хурав памаҫҫӗ-ши тӗрӗс хурав? Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Алло, ырӑ кун пултӑр, итлетпӗр сире. Иккӗмӗш хуравне те парса пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Иван Яковлевич Яковлев алфавичӗ 15-мӗш ноябрьте 1971 ҫулта хута кӗнӗ. Миҫемӗш ҫулта? 1971. Ҫапла, тӗрӗсех. Апла паянхи хӑнан мӗнпур чаплӑ парнине эпир сире ҫитеретпӗр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта кирек хӑш вӑхӑтра та килсе илме пултаратӑр. Тата пуҫ сире саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Халӗ эпӗ, Роза Михайловна, пирӗн архивра упранакан пӗр пӗчӗк сюжета кӑтартасшӑн. Ҫак наци библиотеки ҫумӗнче реконструкци тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑл хушма ҫурт туса лартрӗҫ. Аса илмелӗх пӗчӗк кӑна сюжет тӑрасшӑн. Ҫӗнӗ тӑватӑ хутлӑ ҫурта хӑпартма республика бюджетӗнчен 249 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Икӗ ҫулта кунта ҫӗнӗ йышши культура центрӗ туса лартнӑ. Ҫумӑра пӑхмасӑрах наци библиотекин хушма ҫуртне уҫма ҫын йышлӑн пухӑннӑ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев шала кӗрсе курчӗ. Библиотекӑра ҫӗнӗ йышши хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кирлӗ информацине ҫынсем ҫӑмӑллӑнах тупма пултараҫҫӗ. Ҫак ҫурта наци библиотекин урӑх ҫӗрте упранакан кӗнекисене пурӗ 2 миллион ытла издани куҫарма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех вулавӑша ачасемпе килекенсем валли виҫҫӗмӗш хутра уйрӑм пӳлӗм пур. Малтанхи 100 вырӑнлӑх конференц-зал пысӑк ӗҫ-пуҫ тата тӗрлӗ форума хутшӑнакансене вырнаҫтарайманнине шута илсе ҫӗнӗ ҫуртра 200 ҫын вырнаҫмалӑх пысӑк зал тунӑ. Ҫак ҫуртра пирӗн ҫӗнӗ уйрӑмсем пулаҫҫӗ. Ҫав шутра патшалӑх символӗсен залӗ те. Ҫак патшалӑх символӗсен залӗ вӑл пирӗн ҫамрӑксене пулас ӑрӑва хамӑрӑн символсене, хамӑрӑн гимнпа герб флага лайӑхрах пӗлсе вӗсене упрама пӗлме тата вӗсемпе ӑмсанса, мухтанса пыма пулӑшать. Кунтах ертӳҫӗсем тӗлпулусем ирттерме, пысӑк пӗлтерӗшлӗ хутсене алӑ пусма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вулакансем ыйтнипе ҫӗнӗ ҫуртра буфет валли вырӑн уйӑрнӑ. Роза Михайловна, наци библиотекинче эсир питӗ йывӑр ҫулсенче ӗҫлерӗр, ҫапла вӗт? Ҫав вӑхӑтра пӗтӗм ҫӗршыв йывӑр лару-тӑрура чухне эсир мӗнле меслетсем тупнӑ наци библиотекине малалла аталантармашкӑн? Пирӗн библиотека чӑнах та хамӑр ҫӗршывпа пӗрле тӗрлӗ тапхӑрсенче ӗҫлесе пычӗ. Чӑнах та йывӑр ҫулсем те пулнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем ҫӑмӑлах марччӗ, тӗрӗсех калатӑр эсир. Вӑл урӑхларах вӑхӑтчӗ. Унта пирӗн хамӑрӑн библиотекӑн пуласлӑхне курса тӑмалли чи пӗлтерӗшлӗ япала пулчӗ. Мӗнле йывӑр ҫулсенче пулсассӑн та, мӗнле ӗҫлесен те малашлӑха, малалли библиотекӑн ӗҫӗсене курса тӑрса ӑна коллективпа пӗрле туса пымалли ӗҫ чи, чи паллӑ ӗҫ пулса тӑчӗ. Вот халь курса тӑратпӑр ӗнтӗ, кӑҫал библиотекӑн 150 ҫулӗ ҫитсессӗн эпир хамӑр мӗн шутланӑ, мӗн ҫинчен ӗмӗтленнӗ, мӗн пирки шутланӑ, ҫавсене Ҫав ӗҫсене туса пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр эпир. Паян шутланӑ ӗҫсем ыран пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотекӑн коллективӗ питӗ тачӑ ӗҫлет. Пирӗн ӑнланса ӗҫлетпӗр пӗр-пӗрне, алла-аллӑн тытӑнса, ӑнланса, пӗр ҫемье пек ӑнланса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотекӑн ӗҫӗсем малалла та лайӑх пулса пырасса питӗ шанатӑп эпӗ. Ҫапла пултӑрччӗ те ӗнтӗ. Сирӗн паянхи кун, сӑмахран, эсир пурнӑҫ таппипе харӑс утма тӑрӑшатӑр. Эпӗ пырап тейӗпӗр пӗр-пӗр кӗнеке ыйтма сирӗн пата. Студент чухне пырсассӑн эсир тупса памасса та, параймасса та пултарнӑ. Ҫапла. Анчах паян эсир йӑлтах тупса пама пултаратӑр-и? Ҫапла. Пирӗн библиотека Раҫҫей Федерацийӗнчи корпорацисене кӗрет. Пирӗн хамӑр патра кӗнеке е статья пулмасан та эпир ытти хамӑр Раҫҫей Федерацийӗнчи библиотекӑсем патне, библиотекӑсем патне ҫырса. Пирӗн хамӑр патра ҫук кӗнекене пирӗн вулакана тупса паратпӑр. Вӑл кӗнеке те, статья та пулма пултарать. Документ та. Документ та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотекӑра упранакан кӗнекесем мар, кӗнекесем кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнчи ресурссем пирӗн вулакана... Сирӗн алӑра? Пирӗн алӑра. Тӗлӗнмелле мелсем уҫӑлчӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем паянхи кун пирӗн наци библиотеки вӑл туртӑм вырӑнӗ, культура вучахӗ, культурӑпа искусство ҫыннисемшӗн анчах мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн ҫавӑн пек кил пулса тӑчӗ. Унта ӑшӑ, унта хӑтлӑ, вӑл тарават. Ҫапла пултӑрччӗ те малашне те кӗнеке вӑл халӑх мулӗ, вӑл вилӗмсӗр. Кирек мӗнле форматра пулсассӑн та хут ҫинче-и вӑл е электронлӑ майпа вулӑпӑр эпир ӑна, вӑл халӑх ӑсӗ, этемлӗх ӑсӗ. Сывӑ пулӑр, кӗнекене юратӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавах сире, Марина.